il y a un Dieu qui est pour tout le monde pareil. Il veut une maison pour lui. Nous, on a notre maison pour nous. Lui, une maison pour lui sur le mont du Temple. On va lui construire la maison. Et celui qui voudra aller prier, priera, assis, debout, couché, à plat ventre, comme ils veulent. L'histoire des religions, elle est complètement dépassée aujourd'hui. וכשאנחנו נעשה את זה, כשאנחנו נבצע את זה, כשמדינת ישראל תכיר במחויבותה למקום הזה, ובקשר שלה למקום הזה, מאות מיליונים בעולם יגידו אמן. Sortez, respirez, c'est le Quality Time. Quel secret se cache dans les vastes citernes d'eau cachées dans les profondeurs du mont du Temple? Qu'est-ce que ce rocher dont nous parlons depuis des millions d'années? Bien, à l'occasion de Yom Yerushalayim, nous avons décidé de parler encore une fois de ce livre qui, cette fois, est sorti en français, Le Mont du Temple, le passé, le présent, l'avenir, le lieu le plus sacré du monde. Pour en parler, bien sûr, son auteur, Arnon Segal, ici présent, qui est bien sûr contributeur au journal Makorishon. Il parle du Temple toutes les semaines. Et c'est un spécialiste de cet endroit qui nous est si cher. Et puis Laurent Lévy, PDG d'Optical Center, créateur du Kikar Musica à Jérusalem, citoyen de Jérusalem et qui est très attaché au Mont du Temple, à cette ville et qui a envie de contribuer à la magnificence de cette cité. Bonjour à tous les deux, shalom. Shalom v'rocha. Voilà, bonjour Laurent. Bonjour. C'est une occasion en or pour parler de ce livre qui nous éclaire sur ce qu'est ce fameux Mont du Temple, parce qu'on en parle, c'est vrai, mais est-ce qu'on sait exactement ce qu'il s'y cache, les secrets qu'il s'y cache, en fait? Pas vraiment. נכון, ובאמת כתבתי אותו קודם כל לעצמי, כילד אפילו, כילד בן 17, כשאני זוכר את עצמי, ילד נער, אפילו יותר גדול מזה, ולא יודע שום דבר על המקום הכי קדוש לעם היהודי, למרות שגדלתי בסביבה דתית, בסביבה לאומית, בסביבה שהר הבית לכאורה אמור להיות חשוב לה, אף אחד לא לקח אותי להר הבית ואף אחד לא סיפר לי. אם היו שואלים אותי איפה עמד בית המקדש בהר הבית, לא הייתי יודע לענות. אם היו שואלים אותי איפה, היו מראים לי תמונה של אבן השתייה שבכיפת הסלע, הסלע שמתחת לפסגת הר המוריה, לא הייתי יודע להגיד מה זה, שזה מקום קודש הקודשים, וכדי לבאר את הבורות, קודם כל של עצמי, אז טרחתי במשך כמה שנים ללמוד על הנושא, וכדי שלא יהיו עוד נערים כמוני שגדלים לתוך מציאות של אי ידיעה מוחלטת, במקום שהוא לב ליבה של היהדות, כתבתי את הספר הזה, ואני שמח שהוא גם יוצא עכשיו בצרפתית. Alors, il y a beaucoup de secrets, en tout cas de questions qui sont soulevées. Par exemple, pourquoi Israël a-t-il négligé le mont pendant des décennies? Pourquoi il en a abandonné le contrôle? Quelle est la dernière personne qui a réussi à entrer dans le puits? Voilà, qui se trouve sous le rocher, sous les fondations. Il y a des plans, il y a des schémas. Enfin, c'est vraiment, on rentre carrément de plein pied dans cette aventure qui est le temple. Alors, Laurent Lévy, vous, c'est un sujet pour vous, hein, ça vous habite, il faut le dire, et vous avez tenu à ce que ce livre soit traduit en français. Oui, en fait, on ne connaît pas grand-chose sur le mont du Temple, sur le troisième temple. Et en fait, quand on voit aujourd'hui la société israélienne complètement divisée, c'est parce qu'il n'y a pas de projet commun. Le projet commun, il y a 100 ans, c'était de monter en Israël. Et aujourd'hui, le sujet commun qui peut fédérer, unir le peuple d'Israël, c'est la construction du troisième temple sur le mont du Temple dans la paix. Alors, on en avait parlé l'année dernière, puisque ce livre, on l'a présenté en hébreu. Est-ce que les choses ont changé depuis un an? Qu'est-ce qui s'est passé? Alors, depuis un an, ce qui s'est réellement passé, c'est que les 20 associations qui s'occupent du mont du Temple ou du troisième temple se sont réunies, ont mis en place une stratégie pour arriver à construire sur le mont du Temple le troisième temple. Mais ça paraît fou quand vous dites ça. Non, parce que c'est la suite logique. En fait, le peuple sort d'Égypte. Il reçoit la Torah, très bien. La Torah, c'est le code de vie, le comportement de vie, tout simplement. On tue pas, on vole pas, on est honnête avec son prochain, etc. Et ensuite, on construit un sanctuaire pour Dieu, la maison de Dieu. Mais Dieu, c'est le même Dieu pour tout le monde, pour les 100% d'humains. Donc finalement, on n'est plus dans la religion. Les religions ont été une invention de l'homme. Ça donnait que des catastrophes. On n'est plus dans le côté religieux. On est le côté il y a un Dieu qui est pour tout le monde pareil. Il veut une maison pour lui. Nous, on a notre maison pour nous. Lui, une maison pour lui sur le mont du Temple. On va lui construire la maison. Et celui qui voudra aller prier, priera, assis, debout, couché, à plat ventre, comme ils veulent, en se balançant. Juif, musulman, mais bien tout le monde, bien sûr, chrétien. Dieu est le même pour tous. Mais bien sûr, c'est une maison centrale. L'histoire des religions, elle est complètement dépassée aujourd'hui. Il y en a qui en font de la Torah, il y en a qui en font du judaïsme.
Il y en a qui font toutes ces églises, ces mosquées, ces synagogues, etc. Il faut continuer à y aller, je dis, c'est pas le problème. Mais on est aujourd'hui dans le monde d'après, où comment on va avoir un lieu commun où on prie ensemble. Voilà. Et chacun à sa place. Les prêtres à leur place, les chanteurs à leur place, les musiciens à leur place. Voilà. Alors, Arnon, vous y croyez, vous, à cette aventure? Vous pensez que le mont du Temple va être de nouveau l'abri de la maison de Dieu? Est-ce que le Temple va renaître de ses cendres? Et surtout, est-ce que vous avez des solutions pour accueillir tous ces pèlerins du monde entier qui vont arriver? אני חושב שבהרבה מובנים העולם מצפה לאיזושהי בשורה מאיתנו. יש מאות מיליונים בעולם זה מה שהם מצפים מאיתנו, לקום ולבנות את בית המקדש. ואפילו מלאים פליאה שזה לא קרה עד עכשיו. 55 שנים אנחנו שם והשארנו את זה כאתר מוסלמי, את הר הבית כאתר מוסלמי, כמו שהוא היה בסך הכל 1,300 השנים שקדמו להגיענו לשם, ואין, זו בעצם התכחשות למסע הדורות. 80 דורות של יהודים התפללו לחזור לירושלים, לחזור להר הבית, להחזיר את הר הבית לתפארתו, ואנחנו כשחזרנו לכאן, כמעט ביום ראשון נמלאו 55 שנים, אמרנו בעצם למשיח, תחזור אחורה, אני חושב שהמשיח כבר הגיע, ואמרנו לו, אין כניסה, פה זה רק למוסלמים, והחזרנו את הגלגל לאחור. וכשאנחנו נעשה את זה, כשאנחנו נבצע את זה, כשמדינת ישראל תכיר במחויבותה למקום הזה, ובקשר שלה למקום הזה, מאות מיליונים בעולם יגידו אמן. ואני חושב שגם במדינת ישראל זה יביא לה איזושהי רפואה, גם הרבה מהמלחמה נגדנו נובעת מהעובדה שאנחנו לא הכרענו בהר הבית. אורי צבי גרינברג, המשורר, אמר, השולט בהר, שולט בארץ ישראל כולה. ומי שלא שולט בהר, כמו שאנחנו רואים בימינו, לא שולט בארץ ישראל כולה, ומשדר באמצעות הר הבית, שאנחנו עדיין זמניים בארץ כולה, אנחנו כמו הצלבנים, ככה המוסלמים טוענים נגדנו. בשנה שעברה, ביום ירושלים, הר הבית היה סגור ליהודים, ובסופו של יום ירו טילים מעזה לכיוון ירושלים. דווקא אם נפתח את הר הבית, ונאפשר שם חופש פולחן וחופש גישה, ונחזיר את המקום לתפארתו, ונכיר בו כמקום קדוש בחוק המקומות הקדושים של מדינת ישראל, דווקא אז, בעזרת השם כמובן, יבוא השקט המיוחל. Et vous croyez qu'on est prêt à accueillir, comme vous le dites dans votre livre, 3 millions de pèlerins? כרגע, מזרח ירושלים בכלל והר הבית בפרט, זה החצר האחורית של מדינת ישראל. ויש מי שבכוונה תחילה השאיר את זה כחצר אחורית, שאף אחד לא יגיע לשם, שאף אחד לא יתעסק. אין שלט בירושלים שמוביל להר הבית, למסגד אל-אקצא יש, לכותל המערבי יש. להר הבית אין שלט, לפחות בעברית, אין שלט שמדינת ישראל הציבה, העיוות הזה חייב להיפטר. יש 10 שערים להר הבית, אבל השער הבודד שהוא לא למוסלמים, יש שם כניסה ברוחב מטר, שלא בנויה, לפעמים תור התיירים מגיע עד עיר דוד 0.5 קילומטר משם, לפחות בימים שלפני הקורונה. וכשהר הבית, כשאנחנו נפסיק להפוך את הר הבית לחצר אחורית, ונכיר בו בסגולתו ובמיוחדותו, ובעובדה שלא רק שהוא מושך לפה המונים מרחבי העולם, אלא שגם יש לו אמירה כלפינו, אז גם ממילא הוא יבוא לתפארתו. בסוף הספר שלי קיימת איזושהי הצעה שהיא לא שלי, של צוות של יהודה עציון ואדריכל בשם יורם גינסבורג, שהוא אפילו לא חובש כיפה, שמציעים איך בעצם לא רק להביא את ירושלים, להחזיר אותה לתפארתה, אלא להביא אותה לשיאים שהיא מעולם לא הייתה שם, להחזיר את הר הבית להיות המוקד, אבל מוקד בהיקף שבעצם מה שמציעים שם, זה שכל ההרים, ירושלים הרים סביב לה, ובעצם הר הבית מוקף בהרים, כל ההרים שמסביב לירושלים יהפכו להיות מתחם שצופה לקודש, ושם בזמנים מיוחדים ברגלים, ובייחוד בערב פסח, שזה המועד של הכינוס של העם היהודי, שכל עם ישראל אמור להיות כאן, תהיה פה תשתית שתתאים ל10 מיליון בני אדם להיות, 10 מיליון יהודים, בעצם להגיע לכאן בעת ובעונה אחת, ולעשות ליל סדר משותף לכל עם ישראל, בגבעות שצופות אל המקדש. וואו. לאכול את קורבן הפסח ולשיר את ההלל. Ok, alors un programme avec beaucoup d'ambition qui rejoint d'ailleurs la vôtre et toutes celles des associations, des associations qui gravitent autour du temple. Et d'ailleurs, il y a un site qui existe depuis quelque temps qui s'appelle sœursdetemple.org, en français, en anglais, en hébreu aussi, je crois. Alors, ce site, c'est quoi le but du site ?
le but du site est que les gens qui veulent du monde entier, qui veulent adhérer au projet de construire le troisième temple dans la paix, puissent y adhérer gratuitement. Et donc c'est juste s'inscrire. C'est juste s'inscrire, recevoir. Ok, voilà. Donc il y a plein d'informations juridiques, politiques, d'architecture, enfin sur l'architecture, la construction elle-même. Du temple. Et du temple. Ok. Du troisième temple. C'est un site spécialisé sur le troisième temple. Moi, je suis juste adhérent. Et en fait, on a les informations tous les mois de ce qui est en train de se passer sur le mont du temple et où est-ce qu'on en est sur l'avancée du projet. Donc il y a un mail qu'on reçoit tous les mois. Et en fait, le sujet du troisième temple va devenir le sujet principal de l'État d'Israël dans les années à venir. C'est le but de ce site ? C'est le but des associations. Le but du site est de reconstruire le troisième temple dans la paix. Il y a quelques petits trucs qui empêchent la construction aujourd'hui, mais c'est surtout la volonté. Non, Al-Aqsa, on sait très bien que dans le Coran, c'est situé à Al-Jarana, qui est en Arabie Saoudite. Le monument qui protège la pierre centrale, c'est un monument jordanien qui récupéreront un jour, à mon avis, comme le tombeau des rois jordaniens qui sont enterrés sur le mont du Temple. C'est pas le sujet, ça c'est un sujet technique, ça c'est facile. Tout se déplace. Maintenant, le vrai sujet est la volonté du peuple. Et les peuples du monde veulent la paix. Et pour cette paix-là, ce temple, c'est quoi finalement ? C'est un capteur d'énergie divine, la présence divine, la shrina en hébreu, qui est faite pour pouvoir résoudre les problèmes de l'humanité entière. Donc, où qu'on se trouve dans le monde, on peut adhérer à ce site. Donc, je le redonne, thirdtemple.org. Là-bas, on trouve plein d'informations, vous l'avez dit, sur la future construction, sur tous les sujets juridiques qui pourraient être compliqués, qu'il faut résoudre, etc. Il y a beaucoup, beaucoup d'informations. Et en gros, toutes les associations, vous-même, enfin tous ceux qui adhèrent, espèrent qu'un jour, ce sera, on va dire, l'objectif numéro 1 du gouvernement d'Israël ? Je pense que d'ici quelques années, oui. C'est le sujet d'après. En réalité, au départ, il fallait construire une armée. Après, il fallait construire un pays, des routes, un aéroport, etc., un gouvernement, des assemblées, la Knesset. Aujourd'hui, le pays est prêt. Et il est prêt pourquoi ? Il est prêt pour recevoir ce temple-là. Comme on était prêt en sortant d'Égypte avec la Torah, on était prêt à recevoir le sanctuaire. Et quand on regarde 2/3 de la Torah, finalement, c'est les sacrifices, c'est la construction du temple en lui-même, etc. Voilà. Il y a 3000 ans, il y avait le temple de Salomon sur le mont du temple. Il y a eu un deuxième temple après, les deux ont été détruits. Le moment est venu de reconstruire le troisième et dernier temple, suivant la prophétie d'Ézéchiel. אני חושב שהיום יותר מתמיד המדינה עיני הנשואות לעולים, לאלה שכן עולים להר הבית, ויש יותר ויותר כאלה, והם כבר לא גורם שולי, הם גורם מאוד מרכזי, ואפילו ביציבות של הממשלה היום, ובכלל על סדר היום במזרח התיכון ובעולם בכלל, זה אפילו יש בזה משהו מיסטי קצת לטעמי, שמלך ירדן הולך לנשיא ארצות הברית כדי להתלונן על זה שיהודים מתפללים בהר הבית. לא שהם באמת מתפללים, ממש תפילות בסדר, אבל אפילו המעט הזה מוציא את העולם מיציבותו. ואני חושב שזה נועד ממש קמפיין של הקדוש ברוך הוא, להחזיר את הר הבית למקום המגיע לו, והוא לא ייתן מנוח, כן, יש פסוק הזה שאומר, המזכירים את השם אל דומי לכם, ואל תיתנו דומי לו, עד יכונן ועד ישים את ירושלים תהילה בארץ. אל תשתקו עד שירושלים תחזור לתפארתה, וזה הולך וקורה. Laurent, vous aussi, vous allez monter... Moi, oui, j'ai pris sur le mont du Temple, bien sûr. Jérusalem, c'est très bien Machane Yehuda ou la rue Ben Yehuda ou le centre-ville, etc. Mais le vrai Jérusalem, c'est l'intérieur des murailles, c'est le mont du Temple. Le but, c'est quoi ? C'est de faire en sorte qu'on puisse être plus soudés, qu'il y ait une vraie justice sociale, qui est la paix plutôt que de voir des guerres comme on peut le voir en ce moment. Et nous, on doit faire notre rôle de juif, tout simplement, notre rôle d'hébreu, d'israélien, au service des nations. Quand on va parler de Jérusalem demain, on parlera du mont du Temple de plus en plus. Il y a quelques années, c'était des illuminés qui parlaient du mont du Temple. Et aujourd'hui, c'est un sujet commun. Et demain, ça va devenir le sujet principal. Bon, alors en tout cas, on vous remercie vraiment d'avoir été avec nous. Évidemment, je vous encourage à lire ce magnifique livre très, très bien renseigné, très précis, avec des schémas de toutes sortes. Voilà, donc le livre d'Arnon Segal. On peut l'acheter en Israël ? Oui, sur Amazon, je crois. Okay. Et sur la boutique de Kikar Musica. Donc Kikar Musica, on peut acheter ce livre, il n'est pas très cher, je crois qu'il vaut 98 shekels. Franchement, c'est une bible, une mine d'informations. En tout cas, vous serez plus au courant du sujet comme ça. Merci à tous les deux. Toda Rabba, Arnon. Toda Rabba. Merci beaucoup, Laurent Lévy, à bientôt. Merci. Ciao. Sortez, respirez, c'est le Quality Time.
da da